arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte gördüğünüz gibi slime videosu çekeceğiz. Ufak ikişer üçer tane slime almıştık öyle. Evet. Renklerimizi de seçtik. Bunlar benim renklerim. Bunlar da benim renklerim. Evet. Şimdi başlayacağız. Ben çok merak ediyorum nasıl bir şey çıkacak. Bu sefer Evet. tutturabilecek miyiz? Acaba benim rengim nasıl çıkacak? Hadi sen şununla başla bakalım. Ben başladım. Açtım kapağını. Şimdi öyle başlıyoruz direkt. Sıktık. Evet Bu arkadaşlar. arada bunun içine sıkıyorum. işte Bu arada. şampuandır, jeldir, farklı şeyler yapıyorlar, koyuyorlar ama ben şu an görseli bozmamak için, milletin de kafasını karıştırmamak için. Çünkü Biz slime daha yapacağız. Slime bunun ayarını yapıyoruz yani. tutturamıyoruz. Biz tutturamadık değil mi? Evet. Evet. Yeşili koydum. Sıra bunda. Ben şimdi sarıyı koyacağım. Sonra kırmızıyı koyacağım. Acaba nasıl olacak? Ay, seninki değişik bir renk oldu. Bende. Benimki çok değişik bir renk. Aa, bu Sarı tıkandı. gözükmüyor. Niye akmıyor? Tıkandırdın. Bas Aa. bas. İyice Yok, basacaksın patlayacak işte. şimdi basarsam. Elime yüzüme gelmez değil mi? Gelir. Evet. Ben bunu da sıktım sen sıkana kadar. Bence ben şunu kapağı açayım. Aynen öyle yap. Evet ya. Bunlar çıkmıyor içindekiler. Ana. Evet. Aa, yeşilin içinde falan kalıyor. Onları da dökemiyorum ben maalesef. Tekrar yapmak zorunda kalıyorum. Kırmızıya geçtim. Bir tane öyle şöyle kenara koyalım. Babam yapana kadar Önümüzde ben durmasın. kırmızıya geçtim. O da geçmiş. Haydi. Bak, Oo, bak bu wow. renk güzel oldu. Bu da. Benimkine bakar mısınız arkadaşlar? Ama gösteremem çünkü dökülür buraya doğru. Güzelce kırmızıyı sıkıyorum. Bakalım. Baba, şimdi Benimki bu da. Aa, ikisi de çok güzel durdu ama dur karıştırmadan bir görsel alsın. Hayır, karıştırmayacağız. İlk önce bunu sıkacağız Tamam, ya. dur. Rengi görsün kızım. Renk güzel ya. Hayır, bitmiş artık o, yeter. Şimdi bunu Şimdi- sıkacağız babacığım. Karıştırmadan mı? Evet. Hayır anneciğim, ilk önce karıştırman gerekiyor. Yok. Kızım karıştırmak gerekiyor önce. Ay, ben ne dedim? Kırmızı olacak dedim, değil mi? Değil mi? Acayip bir kokusu var yalnız ya. Evet. Böyle ekşi maya gibi kokuyor değil mi? Ay, benimki çok su gibi oldu. Ama sonradan olacak biliyorsun. Ama Sonradan bunu olacak. bayağı karıştırmamız gerekiyormuş biliyor musun? Hayır, öyle bir şey yok. Tabii 5 dakika 10 dakika iyi bir slime. Hayır, bunu sıktıktan sonra onu sıktıktan sonra iyice karıştıracağız. Tamam işte. Şimdi şunun rengi bir karışsın. Boraks Hangi falan, değil renk mi? aldı seninki kızım? Benimki kırmızı oldu. Benimkisi Ben kırmızı lacivert. olacak dedim zaten. Lacivert kaldı benimki. Ben zaten kırmızı olacak demiştim. Şimdi tıraş köpüğümü sıkacağım ben. Önce boraks değil miydi yani? Hayır. Sıra olmayı karıştırıyoruz. Dur doğru ya. Wow. Yeter Yetmez mi? bence. Yetmez mi? Yeter bebeğim. Evet biraz çok oldu. Al bakalım. İyice yumuşak olsun diye yapıyorum ben. Şu içinde kalanları da dökelim be. Bak, kalmış içinde benim. Ama sen daha çok sıktın gibi. Abartın bence birazcık sen. Ya bana da sık, sen çok sıktın ama kendine. Yok. Çökecek şimdi. Seninki çöktü. Seninki de az önce bayağı büyüktü. Hadi bakalım karıştırın. Ben biraz daha sıkmak istiyorum. Normalde benim bunu elimi sokup yoğurmam gerekiyor değil mi? Hayır. Ha? Sonra. Öyle bir havası var. Ay, çok güzel. Şey oldu ya. Ay, benimki pembe oldu. Özden kırmızıyı almıştım ben, biliyor musun? Bir yaklaştırsana. İkiye de elini Pembe- dondurmaya benziyor. Şu Evet. dondurma mı? Beyaz var ya. Ay, benimki çok açıldı rengi. Ben birazcık kırmızı dökeceğim. Rengi açıldı. Bu kadar pembe olamaz yani. Bayağı bir karıştırmamız lazım. Evet, ama boraks kattıktan sonra beyaz. Tamam, onu en son döküyoruz galiba öyle mi? Hayır. En son oldu ya hani. Bakalım bu sefer olacak mı? Hadi bakalım. Olacak güzel. Benimki çünkü çok güzel oldu. Acayip güzel yaptım. Bunda Turuncuyu bir şey yok, versene. bunun Turuncu zaten- az var kalmış.
Bence o kadar aşırı aşırı yüklemenin bir şey yok. Dibinde bir şey kalmamış zaten. Ya rengi çok açıldı ya. Birazcık koymak istiyorum. Bak seninki de açıldı. Bence sen de koy. Yok benimkinin rengi güzel. Şu an lacivertten turkuaza döndü. Deniz mavisi gibi bir şey oldu benimki. Şeye benziyor yani puding kremasına benziyor. Geçen kızım karıştırıyordum ya. Aa evet. Benimki de Ama o- aynı. Ama o böyle kokmuyor tabii. Bu çok acayip kokuyor. Çilekli dondurmaya benziyor benimki. Seninki de ne? Böyle oldu gibi geldi Evet. bana. Çünkü ben bunu fazla sıktım birazcık hatta. Hayır daha sıkma bence. Bunun acaba şöyle bir kıvam var mı? Kaldır bakayım. Bitti mi? Ne Meryem. oldu ya? Yani Ne kıvamı? Bayağı karışık. Şuna bal gibi akıyor şuna bak. Boya, Benimki- boya gibi oldu. Benimki oldu gibi baksana. Yavaş. Benimki elle tutulabilecek ama ilk önce Bunu şunu karıştırabilirsin. yapalım. Aa evet. Biraz daha. Rengini kötü Bunun yapacaksın muhakkak bir şimdi. şey vardır ya kıvamı değil mi? Ay bal rengi oldu. Çok karıştırmadık mı yani? Onu da versene bana. Kızım ne varsa boşalttın ha. Rengi çok Çabuk açık al, oldu. sen aç. Ucu da açılmadı ya. Al dur al. Al. Şunu da yap. Al onu da al onu al. Dibinde bir şey kalmamış zaten. Al. Daha ne dökeceğim ha? Yok. Bitti daha. Hayır mavi dökme çok fazla. Rengi değişecek. Hayır. Rengi kötüleşecek şimdi. Bence bu kıvam oldu. Mavi niye yaptın sen? Artık şansına. Kiminki güzel olacak bakacağız. Bence benimki arkadaşlar. Bakar Eline ne mısınız bulduysa? şuna ya? O ne öyle be? Şuna bak. Lapa o. Bak benimkiye bak. O ne ya? Seninki tutmamış ki. Bak bunun burada da çok farkı var ha. Meryem benim yaptığımı yapar mısın kızım? Şunu yap. Karıştır. Şöyle bir kaşık al. Bak şöyle akışkanlığına bir bakalım. Seninki daha cıvık, onunki biraz koyu. Evet. Benimki tuttu. Bence benimki daha güzel olacak. Yo. Akışkanlığından. Şuna bakar mısın arkadaşlar? Benimkinin renginden daha güzel belli. Evet. Belli oluyor. Göreceğiz biraz Seninki sonra. pamuk şekere benziyor. Evet pamuk şeker. Hatta ondan biraz daha açık renk bu. Evet. İçinde bitmiyor bunlar içindekiler. Gerçekten bitmiyor. Ucunda taşıyorlar, Bence kalıyorlar. yeterli ya 5 dakika oldu. Evet. Şimdi boraksımızı dökeceğiz. Evet. Kaşık. Kaşık vardı orada. Kaşık yok kaşık. Kaşık alabilir Hemen miyiz? getiriyorum. Koyup karıştırıp tamamen çözülmesi gerekiyormuş ama az önce mesela yaptık dibine çökmüştü. Fazla Evet. koymuştuk bilemiyorduk. Ayarı yani bir çay kaşığına 180 milimlik bir su bardağı eş geliyor ama kesinlikle soğuk su olmayacak. Ilık su olacak. Evet. Eriyecek yani tamamen dağılması için daha iyiymiş ılık su. Bismillah Ben de diyoruz. karıştırıyorum. Bakıyoruz. Ayarı İnşallah öyleymiş. Ben de bir olur. kaşık Amin. deneyeceğim ama hepsini bir yere değil. Şöyle damla damla yapacağım. Mesela Onu bir ben damla yapamam buraya, ki. bir damla buraya, bir damla buraya. Hepsini bir yere dökmeyeceğim. Böyle bak saat gibi oldu etrafını. Bunu da ortaya döktüm. Ben böyle yaptım. Sıra sende. Nasıl Ben yapacağım? karıştırıyorum. Hızlı hızlı hemen slime olacak çünkü. Yani benim ayarım oydu. Ben fazla koymayacağım herhalde. Ama bunu biz şimdi bayağı yine karıştıracak mıyız ya? Evet. Acaba az mı geldi? Çok az koydum. Yemek kaşığıyla koy demiştim ama. Ama bir önceki yemek kaşık koyduk bakmadan. Bozdu slime olmadı. Çorba olmuştu. Kızım sen ne yapıyorsun? Kaç kaşık döktün? Ya geçmedi iki kaşık. 2 kaşık mı? Üç kaşık. Ha, onu da anlamış Kaşığı olacağız. hızlı karıştır. Onu da anlamış Olacak olacağız. şey. Bir kaşık oldu. Kaç dedin sen? Üç. 3. Sen neden öyle şekilden girebiliyorsun? Niye kendini böyle sallanıyorsun? Kaşık sallasana. Sallayamıyorum ki. Hakikaten meziyetli ya bu. Diyorum işte sana. Ay yine ana oyun. Tövbe tövbe. Benimki ne oldu böyle? Kaşık hızlı karıştır. Ne? Tamam bana. Üstüne slime olacak. Ben yapamıyorum arkadaşlar. İyice karıştıramıyorum ama. Sana şu an yardım edemiyorum çünkü benim de slime'ım var. Annem de kamera Çünkü çekiyor kiminki zaten. güzel olursa bence o ödül hak ediyor. Ne yapıyorum? O yüzden şu an kendiminkiyle ilgileneceğim. Çok yoruldum. Hakikaten yorucuymuş be. Neyse yapacağız herhalde.
Oldu. Vallahi oldu. Bakalım. Kemik oyunu yapmış. Motora bağladım vallahi. Benimki koyulaştı mı? Evet. Devam Babamınki? Devam et anneciğim. Babanınki? Saçlarını dikkat et. Baba. Saçlarını Ben gerçekten. az mı koydum ya? Az koydum. Ben çok koydum. Şöyle biraz daha yapalım. Meryem'inki de çok farklı değil. Meryem'inki şeye benzemiş. Aa hamur gibi olmuş onunki. Biraz daha koymaya yemezsek. Ama hızlı karıştır. Koşturamıyorum işte. Ben biraz daha karıştıracağım. Ayarı bozmadan. Elim. Ben de onu hızlı kaçıramıyorum. Arkadaşlar babam çok hızlı yapıyor. Ben yapamıyorum. Hakikaten lezzetli ha. Ah. Olmadı. Onunki daha iyi oldu. Kiminki? Mermi seninki. İkiden koyulaşma. Biraz daha koymam lazım. Biraz daha karıştırsam. Burası da az bir şey. Tamam Meryem 2 kaşık koymuş zaten. Hayır, Ben üç 1 kaşık. kaşık. Üç 3 mü? Hı. O zaman ben 2 koyayım ya. 3 kaşık. Bir kaşık daha istiyor mu Meryem'inki peki? Evet. Sanki bir kaşık daha. Hızlı karıştırmam lazım. Deli gibi oldum. Meryem Olmaz ne yapıyorsun diyorum kızım? Delirdim. Şimdi donacak benim slime. Olamaz. Seninki ağzına girecek birazdan. Elbisenin her yerine yapışacak. Home. Benimki galiba oldu gibi bakın. Evet evet. Seninki oldu galiba. Babamınki iyice Meryem toparlanmadı. Asar kazanacak galiba. Hadi bakalım. İyi ki babamınki toparlanmadı. Benimki toparlandı. Benimki toparlandı babamınki. Babam üf diyor. Evet babanınki de donmaya başladı. Hayır babamınki de olmuş. Bence benimki Benimki de güzel olmasın. olacak. Yo. Çünkü ben onları iyi karıştırdım öyle düşünüyorum. Yo. Oh elim yoruldu. Evet gerçekten adamı yoruyor. Ya makinesi yok mu? Makineyi niye getirmedin ya? Makineyle 2 dakika kırsaydık şunu ya çırpıcıyla. Olmuyor mu? Evet. Olur. Olmaz. Bence olur. Düşük moda al çırpıcıyla olur. Wow Niye benimki kendimize tuttu. böyle işkence çektireceğiz? Bak sen karıştıramadın bence. Ben karıştırdım bak toparladı Yok benimki. kızım seninki şeyin ayarı iyi oldu galiba. Borex miydi ya? Evet arkadaşlar videonun devamında bu kıvamı alabildik. Gerçekten yakışıyor. Çok güzel. Meryem'inki biraz Daha güzel oldu. yumuşak oldu gibi sanki ama benimki tam böyle oynamalık, sıkı Benimki de. tırıklık oldu. Bakayım Bir de o seninkini tekrar. Corex miydi? Ay seninki hiç İsmi hiç olmamış. aklıma Çok gelmedi. sert oldu bu. Doğru. Borax. Borax'ı ben videonun başında işte bir bardak suya bir çay kaşığı falan ben öyle baktım gördüm ama iş öyle değilmiş. Yani yaklaşık 2 yemek kaşığına yakın bildiğiniz bayağı bir ara bunu böyle sıvazladık artık Borax'la. Zor yani sertleşti. Ama yani çok güzel oldu. Ama bir şey fark ettim yani şimdi 2 yemek kaşığını döktük ama biz 2 yemek kaşığı mesela komple alıp dökmedik içine. Yavaş yavaş çay kaşığıyla mesela Azar azar. azar azar koyduk. Ben şimdi döküyorum. Karıştırdık, devam ettik. Çok güzel çıktı. Ama hepsini koyup demek ki karıştırmaya başlayınca çorba oluyor. Ben onu şimdi anladım. Yani biz aslında bunu çözdük. Slime, boraks güzel benimki az oldu. az ilave ederek ve daha fazla karıştırılarak böyle güzel bir sonuç alabiliyorsunuz. Evet arkadaşlar en güzel benimki Aa, oldu tabii. Benimki Adana dürüm Benimki gibi çok oldu. Bu güzel kokuyor. oldu. Seninki evet yumuşak oldu. Evet. Benimki bir Kazanan kim? Meryem Asel Bir dakika tabii. çekiyorum. Bak uzuyor bak. Hayır bak yırtılıyor bak. Ama devam ediyor hala. Bak. Sen benimkine şuna bak bakar bak. Oha. Baba sen benimkine bak. Benimki kemer gibi oldu kemer. Benimki ipten daha uzun oldu. Yani bence arkadaşlar görüyordur. Kiminki daha güzel oldu. Yani benimki değil mi Evet arkadaşlar? arkadaşlar. Göreceğiz yorumlarda. Hadi sim katalım arkadaşlar sim. Bence benimki Çocuk daha kanalı güzel oldu. olduğu sen de için yorum kat. yapılmıyor bizim kanalımızda. Ha, öyle mi? Beğeni atılıyor sadece. Evet. Beğendiyseniz beğen butonuna. Bir ilk videomuz oldu. Tabii abone Evet olun. arkadaşlar, Videoların paraşüt devamı belki gelebilir. Paraşüt yapalım mı? Belki çekebiliriz değil mi? Paraşüt yapalım. Ne kadar güzel olduğunu bakalım. Değil mi Çekebilir miyiz arkadaşlar? kızı? Devamını. Evet. Tabii ki de çöpe atmazsak. Nasıl yani? Ne çöpe? Sen de. Ama şuna bakar mısın? Ama ben seninkini atalım çöpe. Sünger gibi kokuyor Seninki şu çok anda. kötü oldu. Sertleşti. Benimkini beğensene. Ama şu an Benimkini. sıktığın zaman Arkadaşlar benimki çok güzel oldu. Benimkini beğensene baba. şöyle. Eli mi? bakayım. Hadi bakalım paraşüt güzel. yapalım. Evet. Sen biraz Tut isim bakalım. koy. İlk öncelikle seninkini şu araya koyalım bir. Tamam. Simle koyalım simleri. Hayır. Çok sim koyma. Ben öyle çok sim hiç sevmiyorum. Gerek var mı çok sim? Sen bana koy ben de sana koyacağım. Ben şu tarafa koyuyorum şöyle. Şey gibi oldu. Pide gibi oldu lavaş tuzluyorum. Ben de sana şu tarafa koyuyorum. Karnım acıktı lan benim. Nereden uydurdum onu? Ne güzel. Çok güzel oldu. Ben biraz daha katacağım. Ben de sana katarım o zaman. Yo Sen seninki. benimkini bozuyorsun çünkü. Tamam, Seninki yeter, asıl. yeter. Bu benimki. Ha o senin değil mi? Nanik kendisine koydu en çok. Şimdi şöyle katlasak. Ay, Şöyle katlasak. Benimki şey gibi olmuş. Bildiğin böyle. Hadi arkadaşlar pörşüt yapalım. Babamınki bana gel. Benimki çok iyi olmamış. Benimki en güzeli oldu ama arkadaşlar. Gerçekten çok yumuşak. Size şuradan dokundurursam çok güzel gerçekten. Yani öyle bir güzel ki. Sese bak bir dakika. Bir dakika getir.
Ben kendimkini dinleteceğim. Dur sen böyle koy. Gel. Hayır. Ya dur. Şimdi oldu mu bakalım. Sesten Bir dakika, değil, bir dakika, paraşütten bir dakika, ses anlayacağız. yapma. Kızım bir dakika ses yapma. Bence ses gidiyor. Baksana kopmuyor arkadaşlar. Kopmuyor. Vay. Hadi bakalım paraşüt O yapın. çok şey Ben bunu olmuş. kenara koyayım. Hemen seninkiyle paraşüt Bir yapın. dakika ben bunu böyle salsam bu uzar mı? Sesini Bakacağız, dinleyin. ne kadar uzar. Dur be, sus be. Meryem. Ben de salacağım. Tabii benimki çok uzağa gideceği için. Sal. Hala uğraşıyorsun. Ben. Çünkü Dur lan, nereye babamınki gidiyor? olmadı ama ben hala. Oldu benimki ha, babamınki olmadı. Nasıl olmadı ya? Allah'ını seversen şuna bak. Kocaman. Benimki kocaman oldu biliyor musun? Vay. Sesini dinleyin. Bir tane daha yapalım. Tamam Meryem hadi ses artık. Hadi ilk öncelikle benimkiyle yapalım. Nasıl olacak bakalım bir. En güzel. Evet arkadaşlar benim paraşütüm oldu ama babamınki hayatta bir kez bile duramadı. Yani benimki kazanmış bulunmaktadır. Bravo. Babamınki haklı. kaybetti. Çocuk haklı. Ben sanki bir tık sert yaptım. Evet. Ama Ya tam olacaktı ama ya. bu da olur mu? Aslında bu da olur. Evet arkadaşlar bir videomuzun daha sonuna geldik. Aa! Neden gelmedik? Benimki de oldu. Bu yarışmayı kim kazandı? Benimki de oldu hem de. Hayır bir tane daha yapalım. Daha güzel oldu. Acaba kiminki kazanırsa o kazanmış olsun da. Evet arkadaşlar slime'ımız gördüğünüz gibi gayet güzel. Çok güzel. Yani Evet. Ben Çok beğendim güzel. Benimki de şahsen. oldu. Daha önce böyle olmamıştı. benimki de oldu arkadaşlar. 2 tane oldu. Yani ben kazanmış olmuştum. Slime'ım. Ben kazandım arkadaşlar çünkü 2 tane oldu. Hatta daha da büyütülüyor bakın. Üçüncüsü. Bayağı iyi olmuş. Evet. Hadi bakalım. 3 tane yaptım. Yani ben kazandım bir yarışmaya. Evet arkadaşlar bir zaferin daha sonuna geldik. Bizi beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.